como hemos venido señalando y, y, acabamos de señalar, la política fiscal es básica para Euskal Herria Bildu, desde el punto de vista de Euskal Herria Bildu, para dar la vuelta a la grave situación de paro, precariedad, exclusión, recortes y sumisión que padecemos los y las vascas. Creemos que la política fiscal es la herramienta necesaria para generar las condiciones hacia un cambio político y social, para poner en pie un nuevo modelo económico y social para Euskal Herria. Herri honek, konponbide bat behar du eta horrek, oinarri zehatzak ditu, denak tuak, zerga politikaren erreforma murrizketak ez aplikatzea, enplegu politika propioak bultzatzea, zerbitzu publikoak eta laguntza sozialak bermatzea. Itz gutxitan, eraldaketa politiko eta soziala eredu berri bat eraikitzeko. Necesitamos, como señalaba Joseba, una política fiscal diferente para construir Euskal Herria y dar respuesta a las necesidades reales de la gente, fundamentalmente de aquellas y de aquellas que lo están pasando peor. Y este acuerdo no lo hace. Queremos avanzar en justicia social y necesitamos una política fiscal eficiente para avanzar en justicia social. Y este acuerdo ni reparte la riqueza ni aumenta la progresividad. Queremos, un acuerdo, queremos una política fiscal para acabar con el fraude fiscal. Y en este acuerdo, en el acuerdo del PNV, del PP y del PSOE, se sigue posibilitando que se mantenga el fraude fiscal a través de las diferentes exenciones y a través de las diferentes... Eh, herramientas que ponen a disposición de las empresas para seguir haciendo elusión fiscal y queremos diseñar políticas propias y un acuerdo con el Partido Popular es equivalente a no poder diseñar ninguna política propia. Es, en definitiva, para nosotros y para nosotras, para las gentes de Euskal Herria de Bildu, un acuerdo de las fuerzas del régimen, de aquellas fuerzas políticas, el PNV, el PP y el PSE, que quieren sostener el actual modelo económico y social, el actual estado de las cosas, ese mismo estado que está condenando a decenas de miles de ciudadanos vascos y vascas a la precariedad, a la exclusión y a la indignidad. Creemos que en este momento, en un momento en el que está en cuestionamiento, que está puesto en cuestión todo, lo relativo al modelo de Estado y al modelo económico y social que todavía hoy padecemos, este acuerdo es una vuelta atrás. Es rememorar una transición fallida para aparentar que cambia algo mientras todo sigue igual. Azken finean, Euskal Herria Bildurentzat akordio hau gezurutza da. Gezurretan ari dira gizartearekin. Eta zergatik esaten dugu hau? Ba, eskuinaren eredua biltzen da, biltzen da akordioan kapital errentei zer gazama kentzen zaie, erritar sumei zer gazama handitzen zaie bitartean. Eta atzera pauzu nabarmena da, gipuzkoan bultzatzen ari diren eta aurre ikusita dauden neurriekin alderatuta. En definitiva, frente a este acuerdo reaccionario y conservador, desde Euskal Herria Bildu buscamos una alianza con los sectores de la ciudadanía de este país que se están manifestando de manera continuada contra la LOMCE, contra las pensiones, contra el copago, contra la reforma del mercado laboral, contra los recortes y contra todas aquellas medidas que nos vienen impuestas desde Madrid y que algún partido como el Partido Nacionalista Vasco asume de manera eh, dócil en Euskadi